Sam 75. Pathian vaihawmpa Asaph phatna la. Pathian aw, kipahthu ka hon hilh uhi, kipahthu ka hon hilh uhi, na min a nai ziakin min na thillamdang hih thute a gengen uhi. Hun seh pen ka muh hun chiangin diktakin vai ka hawm ding hi. Lei leh a sunga om tengteng a zul khinta, ken a bante ka phut ahi. Mi uangte kiangah uangtakin om kei un ka chi a, mi gilou salou kiangah na ki uh sangsak kei un leng ka chi hi. Na ki uh tunglamah hih sang kei unla, ngawng golh zenin thu gen kei un. Sansakna suahlam akipan ahi kei a, tumlam akipan leng ahi kei lai a, simlam akipan ahi sam kei. Pathian vaihawmpa ahi zaw, aman khat niamsakin khat a sangsak hi. Toupa khut ah nou a om a, Toupa khut ah nou a om a, a uain a phul a, thil dang toh helin a dim a, huai apan a bungkhia a, pel louin a neng nangawn lei a mi gilou salou tengtengin a dawn siang sipsip uhi. Himahleh ken zaw tangtawnin ka theisak ding a, Jakob Pathian phatin la ka sa ding hi. Mi gilou saloute ki tengteng ka hihtan ding a, mi diktatte ki zaw sansakin a om ding hi.